nahaki nupibu kaidawnungdasu mahaki maming ona tainabada haibadi karem ka thainaba mawongda kaidawnungdasu kauganu kariguma thabak amagi kaurabasu mahang ikaigadaba mawongda karem ka thainaba mawongda kauganu amasung ataba misingna madubu taraga nokkigadaba noknagadaba adugumba ming kaidawnungdasu kauganu anisubada mayamgi mamangda kaidawnungdasu laukhatba chekhatba ngangbiba amadi karigumba mahangna soikiba matamda mayamgi mamangda phuba chaiba kaidawnungdasu tawroidabani mayam mamangda mahakpu beizati tawbiba masisu aduki matik phattaba thabak amakhakni masiguma thabak asi kaidawnungdasu tawbiganu ahum subada wahay wahay khudingda mahakki ahlaman machin manawsingbu pandun ngangbiganu amasung mahakki thamoida mafam masida aigi mai pa ichini naugi nungsiba langsin namafawgi machet laite haibadu utkanu masisu khwaidagi fattaba thabak amakhakni mari subada matam khudingmakta mahakpu chaibiba ngangbiba ottuna talaiba asiguma thabak asi kaidawnungdasu tawroidabani manga subada atopa nupisinga kaidawnungdasu comparison tawganu nahaki nupigi mamangda atopa nupisingi maramda thagatpa adu heli ada heli haibana chingba kaidawnungdasu hairoidabani